Tere, Õhtuleht on külas Inner Soundi bändil. Räägime sellest, millal teie bänd alguse sai ja kuidas. Alguse sai see nii, et Oleg Pissarenko valistas mulle ühel päeval ja pakkus Tartu Jazz Clubis mulle esinemist. Ja sellel läbi ma mõtsin Johannesega ühendust. Ja siis, kui me proove tegime, siis ma tundsin, et mul on Johannesega väga hea klapp ja pärast kaverdamist lõpuks hakkasime oma mussiga kirjutama ja esimest korda kutsusin Karli meiega liituma. 6. jaanuar vist oli see. Jah, see on meie spändi sünnipäev siis, 6. jaanuar. Ja siis mainisin ka Jannile, et on selline idee, et võiks koos muusikat kirjutama hakata. See oli nagu hästi äge just see, et see koostöö, et meil oli... Esinesime, pidime talvelaulu esitama, siis me mõtlesime Elinaga, kirjutaks ühe talvelaulu ise. Gold Dream, mida me esitasime ka siis eelvoorus. Nii et sealt sai kõik alguse. Et hästi mugav on kirjutada koos. Ja millest nimi Inner Sound? Selle peale me mõtlesime ikka päris pikalt, et tahtsime nime, mis oleks lihtne, aga samas oleks ilusa kõlaga ja mis nagu võibolla iseloomustaks veidime muusikat ka. Et noh, kuna kõik lood on meie endi sees tulnud, siis Inner Sound ongi otsetõlkes sisemine heli siis. No, see näedaks seda, et meie muusika tegelikult ju, kui te kuulasite ka praegu, see ei ole selline muusika, et kõik kees peaksid täiega moshima, vaid see on selline muusika pigem, et sa tuleb kohale ja sa leiad enda seest midagi. See Inner Sound ka, et see ei ole meie sisemine heli, vaid ma kujutan ette, et ma aitaks luua nagu teistel inimestel ka oma sisemist heli või et sa kuulad meie muusikat, paned silmad kinni ja siis sa avastad enda seest helisid läbi meie. Kui tihti te bändi proovi teete? Teeme. Nädalas proov kindlasti, kui mitte kaks. Me üritame ikkagi regulaarselt kokku saada, sest see nagu... viib bändi rohkem edasi kui see, et me teeks näiteks mingi üks kord kuus, mingi 20 tundi järjest proovi, see ei, et noh, sükkene regulaarselt. See on ka juba positiivne, et kui laulja läheb haigeks, siis proovi ei jää ära, vaid poisitavad kolmekesi põhja proovi ja see valmistab rõõmu mulle, sest juba. Mis eristab teid teistest noorte bändi poolfinalistidest? Meid ei saa ühesõnaga liigitada mitte ühegi žanri alla, ma ütleksin, võibolla see... Et nagu meil on iga lugu on nagu, mulle tundub vähemalt, et on nagu vähe erinev teisest. Ja nagu meil on žanrit all olema ka pannud, et meil on dream popi, souli, jazzi, mis on psühedeel ja siis mingid nagu hästi palju progressiivsed värki on ka seal sees erinevad mingid liittakti mõõdud või mis see on. Mis tunne on olla bändi ainus naisliige? Hea tunne vist või ma ei tea nagu, kas me oleme kõik võrdsed, aga vahva on, jah. Ta saab alati, teda kohaldakse alati teist moodi, ta saab ja, oma toa küll. ja selles mõttes küll sõkene tiiva elu teed. Millised on teie ühised tuleviku plaanid? Kindlasti ma arvan jõuda välismaale ja jah, plaat. Ma olen tulekul varsti plaat. See tuleb väga hea. See plaat tuleb välja järgmise aasta alguses. Et ma arvan, et iga noorte bändil osale ja unistus on ikkagi jõuda ka võimalikult laia publikuni, mis tähendab seda, et sa lähed oma bändiga ka välismaale, aga samas ma arvan, et kõigepealt tuleb kodu eelis saada või kodust publikut leida. Milliseid naljakaid juhtumeid on teil bändil ette tulnud? Väga ägedaid, näiteks tänane päev oli väga naljakas. Ei, tegelikult mõtleks, et kõige ägedamad juhtumid on ikka see segadused. Et kui me teeme mingid järgnevusi harjutusi või asju, et mitu takti midagi olema peab, siis hakkab see numbrit asi pihta ja 6-6 ja meil oli ükskord siin. See hästi äge, et 6 lööki on seda akkordi, 6 lööki seda, 6 lööki, 6 lööki, 5 lööki, 4 lööki. Ja see ongi see, kui on 6-6, oota 5, 4,
Ei, see oli hea, see oli väga neljakas, kuidas Johannes nagu ütles, et Jan, jätta meelde, et 666-666-332-333. Siis Janna mingi, et 666-663. Ei, hakkame alguses peale. 666, see millest Karl oli pisarates naeres selle üle, lihtsalt see oli jube naljakas nagu. No, näitas üle. Yes, propsi selle eest. Ja vaadake, kui muusika võlu on see, et siin on ainult numbrid ja vaadake seda lehte, see ei ole eriti ilus, aga see, mis välja tuleb, puhas kuld. Kui vanalt sa laulmisega alustasid? Ma käisin veel lasteaias. Ma olin 2-aastane, kui minu lasteaia kasvataja märkas, et ma olin nende klotsi mängu asjadega nagu mikrofoni mänginud ja siis laulnud oma ette kusagi nurgas ja siis ta mainis lauluõpetajale, et kuule, et see tüdruk Elina, et ta siin vaikselt laulab vist, et ta vist võibolla annet selle peale ja siis lauluõpetaja võttis mu käsile ja esimest korda isegi jõudsin laulukarussellikese eelvooru 2000 aastal, kui ma olin 4-aastane. Kui sa peaksid ennast 3 sõnaga ise loomustama, siis? Ma olen väga avatud ja ma naeran hästi palju. Ja see 3 ei taha üldse tulla. Mis eristab siin teistest bändikaastastest välja arvatud see, et sa oled naine muidugi? Mina olen see bändi kõige paranoilisem liige. Ma olen alati väga närvis, ma olen alati sõge, et proov käib juba 7 minutit, kus kohas sa oled. Siis keegi vastab, et ma jõin magama, sorry, nagu, siis ma mingi, et palun nagu lihtsalt hoia kinni sellest nagu või siis, kui meil on näiteks meni esinemine Tartust väljas, siis nojah, okei, alustame tund aega varem sõitmist, siis ma mingi ootan oma maja ees, kuna Johannes mind tuleb peale võtma, ja siis ma lihtsalt, kus sa oled, me jääme hiljaks sinna esinemisele, siis ma jah, küll ma varsti tulen, ma kohe jõuan, et ma olen sõiku väga paranud, teised kõik on väga chillid, et nad on sõiksed, Jah, jõuab, jah, muidugi, kõik on korras, kõik on chill. Ja siis mina olen, ei ole, me ei saa hakkama. Kas sa tunned vokalistina, et sa vastutad bändi eest kõige rohkem? Ma ilmselt võibolla isegi vastutan, jah. Sest et see kõik algaski minust nagu, ja ma tunnengi, et ma võibolla pean nende eest nagu hoolt kandma mingis mõttes. Et ikka jah, ma olen sõike ema figuur neile. Kas sa bändi liikmetesse ära ei ole armunud? Ei ole armunud, ei. Sõbrad, bändi liikmesse ei tohe armud ära. Sest et siis tulebki see valik, kas sa teed muusikat või kas sul on armastus ja see läheks jube keeruliseks. Kelleks sa väiksena saada tahtsid? Kui ma olin päris pisik, siis ma tahtsin kosmonaudiks saada. Ja ma mäletan, ma nägin poes mingit ranitsat, kus olid kosmonaudid peal ja siis ma ütlesin, et emme, ma tahan seda ranitsat, ma tahan ise ka kosmonaudiks saada. Aga mingi hetkik oli see, et ei, muusika peab jääma alati.